Kardom, neli men Rajiv Ingti, kadokave Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. To tangte pini neli dak thihek pen isi video jirpo atum chuniri do, lapen video selam tha pusi pu. Lake jasemet coronavirus akeso. Hapudak symptom lapen prevention kopipi pensi itum chepajok unji ma, prevent kakuri unji ma la hini aphuthak si neli jasemet symptom abang ke neli thihek pen thanpo. Lapen nanglitum ke coronavirus akeso pute neli dak explain un nangnelo. Coronavirus ke non pirthe adang si chethan pulo. China pensi so akeso abang spread lo, non abang ke pirthe adang India along ta non ongpi kali putame thi abang dolo. Lapen non Italy le ke highest lo kethi abang. Lasi laso akeso abang ke ahokpet danger pik. Lasi ilitum kadokave chere chenangsot. Lasi asymptom kopipi lo. Assamese pen lokhon pusi pu, asymptom pipi pilo pu la abang ke se coughing. Coughing la isi na symptom lo, fever, number 2 lake fever, lapen ilitum vomiting, vomiting lo, la itum vomiting la kaching-ok pu hedi, vomiting, lapen shortness of breathing, ichethe abang along asap torachet, lapen pneumonia, pneumonia, lapen ilitum dola diarrhea, epo kangsir hedi. La throk halo coronavirus akeso symptom lo. Lason jongsi ilitum kaiketa lahai akeso abang ilitum aphrang mana cholong bomlo. Bobina masa prekchet pute non abang ke ilitum tongsekot pen se kachelong hem damsi la coronavirus akeso mane pine dokok ma laso pen itum dam test aphrang matiklo. Kalite mo aphi abang ilitum sungkrungji. Lalo la symptom abang neli thanlaplo thihek pen. Mo jongsi kenangsot pute mo aphi video abang selam thupo. Non abang ilitum preventive measure. Kosonsi ladak abang kachere thekpo. Kachere thek anchot lo itum abang athe coronavirus akeso ke medicine masi avelang non ako ke. Lasi medicine alam itum chikidamdedetlo. Lasi non abang kosonsi itum kachere nangpo labang lo practice. Itum abang ke, itum iri abang ke hedi, charsam sabun pen, soap pen, Dettol lo meyong lo. Dettol soap lason bacteria kethithi hedi, lahai asaso machine pine si sabun pensi itum batai batai iri chingthi nangpo. Adha ghonta ba ilitum minute 10 aphi ba nani hong down lote aru iri chepangthir, keng chepangthir nangpo. Lalo, lapen laso aputhak lo, apar te large gathering, avoid large gathering. Muluk kedo along, monit kedopik along gathering abang dodunde si me. Lapen ingho abang alai ta mask abang hedi, la chithonde si me. Labang ke kenangsot lo mask abang ke, lapen gathering along dodunde si me. Non abang ke, lapen itum abang la iri handshake chipipi mati di, labangso pavede nangpo non abang ke, iri abang ke, labang ke kardom abang si itum chipi nangpo. Lapen ilitum nangpo, jongsi ilitum ason keso pine seprek dak ason do pute itum tongsekot pen la medical an damsi itum pachindam serang nangpo. Lapen ilitum enokan, emek, lapen lahai abang are itum handkerchief, lapen pine pensi kaiketa pine nangpo, batai batai itum enokan ingho abang chi-ot-et si me, iri chesam si pin abang ke, la ta isi mo aphi sungkrung tahai. La chepajokji aphan pute itum lasi kaiketa iri chesam pen nangpo, lapen handkerchief hai pensi itum more chiben nangpo. Lapen monit pen itum jongsi non bank dak ingpuji, lapen gas dukan ta ingpuji, lahai along tame itum dam tame, monit pen jongsi nanglitum bank dam tame itum line do tame nanglitum ba meter 1 an distance chehelo si do nangpo. Lapote monit pen laso keso abang chunedetpo. Lalo, lapen nangli mane kali li kalang lang adim itum ingthok tam nangne. Lasi kadokave ta lahai kachere ke kenangsot lo itum. Lahai jongsi itum maintain lo pute itum akeso pen chejok unji lapen non apor abang ke main abang ke ilitum hong kebar oi-et si me, athe non India country ta lockdown do, lapen dak 144 tame Karbi Anglong district pen tame itum Assam country 144 kebisi ke-ong pon, 144 CrPC, 144 kebisi ke-ong, laso CrPC 144 pen ke itum laso akeso jasemet pen monit coronavirus akeso menmen chit mo chi-un chi-un nang, laso kekhang aphansi laso 144 ta pilo. Lasi ilitum non hong kebar oi-et si me, kemesen non bidi abang ke lalo, itum non lockdown ahut ke sai jongsi ave pulote ilitum abang hong bar bedet si keme, lapen unte itum pini kecho hormu chilam nangpo tame, ilitum abang pilo, la mask abang chethon pon nangpo, lapen monit hadak dukan along dam tame itum abang pilo, Monit pen kedo 1 meter nangchepailobingsi keme. Lapen eri abang handshake abang hai chipipedun nangpo. Pini jongsi monit nangchingki tame kardom le chipidun nang. Lalo, non ko abang lam le thanpo. Mo jongsi kenangsot do pulote mo chipo chino.